Amén, amados hermanos. Un domingo más con ustedes, por la misericordia de Dios, con la Biblia abierta, con el corazón abierto, para compartir lo que el Señor puso en nuestros corazones. Amén. Аминь. Да, Господь, спасибо Тебе за такие возможности. Gracias, Señor, por estas oportunidades. Спасибо за всех братьев и сестер, которые, сегодня с нами. Gracias por los hermanos y hermanas que están hoy con nosotros. Мы хотим благословить их Твоим Словом, Queremos bendecirlos con tu palabra, чтобы, Господь, это Слово нашло, Господь, вот тот путь, Господь, к сердцу. para que esta palabra, Señor, pueda encontrar el camino al corazón. Потому что, когда попадает в сердце, Господь, она дает плоды. Porque cuando cae en el corazón, trae sus frutos. Поэтому благослови нас и веди нас Духом Твоим Por eso bendícenos, Señor, y guíanos con tu Espíritu, во славу Твою. para tu gloria. Аминь. Amén. Мы приветствуем вас, братья и сестры, святые и верные во Христе Иисусе. Les saludamos, hermanos y hermanas, amados y fieles en Cristo Jesús. Для нас, очень, почетно, привилегия, служить вам. Para nosotros es un honor y un privilegio poder servirles. И это не просто слова, Бог знает, что это так. Y Dios sabe que no solamente son palabras, sino que es así verdaderamente. Поэтому подходим к этому особо, со страхом Божьим, Por eso со всей ответственностью. Tocamos estas cosas con mucha reverencia y mucho temor de Dios en nuestros corazones. Ищем Слово Божие, ищем Его совет, руководство, Buscamos su palabra, buscamos la dirección de Dios для того, чтобы, Господь подготовил нас para que Él nos prepare к Его встрече, para el encuentro con Él, когда Он придет за нами. para cuando Él va a venir por nosotros. Пока мы сегодня здесь, Y mientras que estamos aquí, пусть наши сердца будут готовы принимать Слово, que nuestros в простоте corazones сердца. estén dispuestos en sencillez de corazón a escuchar la palabra. Значит, сегодня у нас очень важное слово, братья. Hoy tenemos una palabra muy importante, hermanos. Удивляемся от того, что как Господь ведет. Y yo me impresiono cómo el Señor está guiando, Почему? Потому что знает Господь каждого из нас и наши нужды. porque conoce el Señor a cada uno de nosotros y nuestra necesidad. И спасибо, что Он дает нам четкое направление. Y gracias al Señor que nos da su dirección, И для нас очень важно, Господь, Его совет, Его слово, y para nosotros es importante su consejo, su palabra, Его наставление, Его увещевание. su corrección, su instrucción. И если даже это обличение, Y aun si Él nos amonesta, оно никогда печаль не принесет. eso no va a traer tristeza. Значит, сегодня будем говорить о завете. Hoy vamos a hablar del pacto, Вы знаете, завет жизни и мира. Вот el так я pacto назвал. de paz y vida. Мир. Братья, мы должны всегда, когда мы говорим о приходе Иисуса, мы должны понимать, Cada vez que hablamos de la venida del Señor, tenemos que hablar что мы живем в это последнее время. que estamos viviendo los últimos tiempos. Мы с вами должны буквально прилепиться к Господу и к Его Слову. Y de una manera literal tenemos que apegarnos a Dios y a su palabra. Мы обязаны быть очень внимательны Tenemos la responsabilidad de ser atentos к Духу Святому. a la voz del Espíritu Santo, И, как я сказал, к Его наставлению, увещеванию и обличению. a su instrucción, a su consejo, a su amonestación. Братья, сегодня Господь хочет напомнить всем нам, Hoy el Señor nos quiere recordar a todos nosotros о своем завете с нами. de su pacto para con nosotros. Братья, очень важно, потому Es muy что importante, hermanos, Господь заключил с нами завет porque Dios ha hecho un pacto con nosotros в своей крови. en su sangre. Я уверен, что этим напоминанием Y yo estoy reconociendo que con este recordatorio, Дух хочет оживить наши сердца. el Espíritu Santo quiere revivir nuestro corazón, Наш дух, nuestro espíritu, наше чувствование. nuestro sentimiento para con Él. Братья, на самом деле очень, становится понятно Realmente нужда в uno empieza a Боге. entender mejor la necesidad que tiene de Dios. Мы очень нуждаемся в Его Necesitamos поддержке, mucho su ayuda, взаимопомощи, la ayuda mutua в Его любви, en su amor чтобы дойти до конца. para poder llegar hasta el final. Давайте сегодня напомним себе, что мы живем во времена Нового Завета. Hoy tenemos que recordarnos a nosotros mismos que estamos viviendo en el tiempo del Nuevo Testamento И пусть Господь нам еще больше сегодня поможет понять, y que el Espíritu Santo nos ayude a entender mejor какую ответственность мы имеем la responsabilidad que tenemos
И как мы должны быть внимательными, да, и имея страх Божий, Y cómo tenemos que estar muy atentos teniendo el temor de Dios. потому что мы живем во времена Нового Завета. Porque vivimos en los tiempos del Nuevo Testamento. Значит, и что мы по великой милости Божией являемся причастниками этого завета. Y que nosotros, por la gran misericordia de Dios, somos parte de este pacto. Значит, если ты сегодня слушаешь слово, Hoy, si ты estás причастник escuchando la palabra, Нового Завета, tienes que saber que eres parte del Nuevo Testamento, который заключил с нами Господь в своей крови. que hizo Dios con nosotros en su sangre. Вы знаете, что был завет заключен, да, Богом с Израилем. Saben que había un pacto que Dios hizo con Israel, И мы потом посмотрим. y lo veremos más adelante. И почему именно было место другому завету, ¿Y por qué Новому Завету. Dios hizo un nuevo testamento, un nuevo pacto? Поэтому для нас это очень важно, братья. Por eso para nosotros es importante. Во-первых, Господь заключил с нами завет, да, в своей крови, Antes que todo, el Señor hizo un pacto en su propia sangre чтобы напомнить нам, да, сейчас я напоминаю, что спасти нас от ада para recordarnos que Él nos está salvando y, del и infierno грядущего гнева Божьего. y de la ira venidera que viene de parte de Dios. Мы получили полное прощение и мир с Богом. Nosotros recibimos el perdón de pecados y la paz para con Dios. И доступ к вечной жизни. Y ahora tenemos acceso a la vida eterna. Вы знаете, братья, все это стало возможным для нас Y todo eso es realidad para nosotros через величайшую жертву и мучительную смерть, a través de el sacrificio vivo y el sufrimiento que pasó и через славное воскресение из мертвых. y por la resurrección gloriosa de nuestro Señor. Это Господь нам сегодня напоминает, чтобы Por eso мы hoy- понимали, Dios nos está recordando para que entendamos mejor да, почему мы сегодня христиане, por qué somos hoy cristianos, почему мы следуем за Иисусом, por qué seguimos a Jesús, потому что Господь заключил с нами Новый Завет. porque Él hizo con nosotros un nuevo pacto. Наш Господь Иисус Христос никогда не забывал своего завета Nuestro Señor Jesús nunca olvidó su pacto и своих обещаний, которые заключил с каждым из нас. y las promesas que Él hizo para cada uno de nosotros. Смотрите, братья, что такое завет. ¿Qué significa la palabra pacto o testamento? Почему я говорил от начала, что Господь хочет, чтобы напомнить нам, что Он заключил с нами завет. Yo dije que antes que todo Dios quiere recordarnos que Él hizo un pacto con nosotros. Смотрите, это основополагающее условие отношений между Богом и людьми. Ese es el fundamento vital para tener una relación con Dios y con las personas con quien convivimos. Будьте внимательны, братья. Sean atentos, hermanos. Завет с греческого переводится как завет. Да? Ajá, la palabra pacto o testamento desde el griego Переводится как последняя воля. significa la última voluntad. Значит, когда Господь заключил с нами, да, Новый Завет, Entonces, cuando el Señor hizo con nosotros un nuevo pacto, она выражалась именно ella se, послание, да, говорит, последняя воля. Él Это его demostró- была последняя воля. su última voluntad, era su última voluntad para con nosotros. Больше никакой воли не будет, братья. Y no va a haber otra voluntad, Мы hermanos. живем перед приходом Иисуса Nosotros Христа. vivimos antes de la venida del Señor Jesús. Значит, это его последняя воля и завещание. Por eso ese es el testamento de Dios y su voluntad. Смотрите теперь. Мы поняли, что завет – это его последняя воля и завещание. То, что он Entonces, завещал нам. ajá, pudimos entender que la palabra pacto es su última voluntad y el testamento que nos dejó. Значит, новый. Почему новый ¿Y por qué завет? es nuevo? Новый означает завет в крови. Nuevo porque es un pacto hecho en sangre. Вы видите, братья? Значит, это воля нашего Господа, Era la voluntad de nuestro завещание. Señor testamentarnos и она как завет в крови. y está fundamentada en la sangre. Если Ветхий Завет был заключен на скрижалях каменных, El pacto del Antiguo Testamento eran sobre las tablas de los mandamientos. поэтому говорится, да, что это был, сейчас скажу, почему, говорит, Ветхий
да, буква, Ujú. которая убивала. Antes veíamos que estaba la letra, pero que la letra mataba. А здесь в крови дух, который животворит. Y aquí está en la sangre de Cristo que nos vivifica por su espíritu. Это не договор двух сторон. Ese no es una, Не договор двух сторон. eso no es un papel suscrito entre dos personas. Если в Ветхом Завете Бог, как бы, да, давая завет, Он заключил, если вы будете исполнять, то я делаю то и то. En el Antiguo Testamento Él dijo, si ustedes van a cumplir esto, yo haré esto. То здесь Господь, в Новом Завете, Господь говорит, Aquí en el Nuevo Testamento el Señor dice, это моя воля esta es mi voluntad и завещание вам. y se lo testamento a ustedes. И я проливаю за это кровь свою. Y yo por eso voy a derramar mi sangre. Значит, это не договор двух сторон, а выражение воли. Договор. Договор. Entonces, eso no es, Ну, договорились когда. sí, no es que dos personas se pusieron de acuerdo sobre algo, sino que es la voluntad última del Señor. Ага, значит, это не договор двух сторон, а выражение воли. Demuestra la voluntad. Завещающего. Выражение воли Ага. завещающего. Muestra la voluntad de aquel que lo testamenta. Смотрите, а завещание вступает в силу после смерти завещателя. Y el testamento tiene fuerzas, tiene poder después que muere el que te lo testamentó. Значит, Иисус Христос завещал нам исполнить Его волю. El Señor nos dijo que cumpliéramos su ley. Вы видите, как все меняет. Y eso cambia. Господь ожидает, чтобы мы исполнили Его волю. El Señor está esperando que nosotros cumplamos su voluntad. Потому что Он завещает нам жизнь вечную, прощение грехов. Porque Él nos regaló la vida eterna y el perdón de pecados. И пролил за это сам свою кровь. Y para eso Él derramó su propia sangre. Значит, да, Ветхий Завет En el Antiguo Testamento, был начертан на скрижалях каменных. el pacto estaba escrito en tablas de piedras. Новый Завет Y el Nuevo будет Testamento начертан на человеческом сердце. estará escrito en el corazón de las personas, del hombre. Братья, как это важно. Hermanos, esto es muy importante. Бог, Господь сегодня нам напоминает об Hoy el этом. Señor nos está recordando de esto. Потому что когда мы были прощены нашим Господом, Porque cuando fuimos perdonados por el Señor, мы вошли с Ним в завет, nosotros entramos con Él en un в pacto, завет любви, en un pacto de amor, в завет Его крови. en un pacto basado en su sangre. И когда мы будем сейчас читать Священное Y Писание, ahora cuando vamos a мы confirmar поймем con la еще больше, palabra, о чем идет речь. entenderemos mejor de lo que estamos hablando. Теперь давайте перейдем к Священному Писанию. Ahora, hermanos, vamos a abrir las Santas Escrituras. Это было такое вступление, но оно было очень важным вступлением. Eso era una introducción, pero yo creo que era importante esta introducción. Наши сердца, братья, открыты. Nuestro corazón está abierto, Пусть Слово Божие pues permitamos проникает до глубины, до самой глубины. que la palabra del Señor pueda entrar y profundizar en nuestros corazones. Смотрите, братья, давайте откроем Иеремия, Vamos a abrir 31 главу. Jeremías 31. Иеремия, 31 глава. Jeremías 31. И мы прочитаем очень важное для нас место Писания. Y vamos a leer un versículo de las Escrituras muy importante. С 31 стиха. Desde el versículo 31. «Вот наступают дни, говорит Господь, He aquí, vienen días, dice el Jehová, когда я заключу с домом Израиля и с домом Иуды новый завет». en los cuales haré nuevo pacto con la casa de Israel y con la casa de Judá. Почему именно, да, он начинает именно с таких слов, ¿Y por qué él dice estas palabras? что, ну, если был заключен завет, Si ya tenían un pacto, почему Господь, да, захотел заключить с ним новый ¿por qué el завет? Señor quiso hacer un nuevo И мы сейчас поймем. pacto? Vamos a entender ahora. Значит, 32 стих. Versículo «Не 32. такой завет, который я заключил с отцами их в тот день, No como el pacto que hice con sus padres el día que tomé de su mano para sacarlos de Egipto, когда взял их, да, за руку, чтобы вывести их из земли египетской. Tomé de su mano para sacarlos de la tierra de Egipto. Вот завет мой, Para- тот завет мой они нарушили». Pero ellos invalidaron mi pacto, aunque fui... Видите? Тот завет мой они нарушили, хотя я
оставался в союзе с ними, говорит Господь. Aunque yo fui un marido para ellos, dice Jehová. O sea, yo fui fiel, dice el Señor. Значит, Господь здесь укоряет. El Señor está molestando a Israel. Он говорит, я заключу новый завет. Тот завет, который был с ними заключен, Él dijo, ese pacto que yo había hecho con ellos, он говорит, вы нарушили. lo invalidaron. Братья, когда мы читаем такие моменты и смотрим, да, Cuando leemos estas на жизнь cosas Израиля, как они шли, как их Бог крепкой рукой выводил, y miramos la vida de Israel, cómo Dios los guiaba, и cómo что los с ними sacó, происходило, как они бунтовали против Бога. y todo lo que sucedía, cómo ellos murmuraban contra Dios. И у нас как бы поднимается такое, да, ну как же так? И Как nuestro же они corazón так могли? Они, Surge la pregunta, ¿cómo pudieron haber hecho eso? да, и как бы приходит какое-то такое осуждение, там, ну как же так? Это же Бог. Y nos ponemos a juzgarlos porque ellos estaban delante de Dios. Но здесь Господь говорит, Pero aquí el Señor dice что они нарушили. que ellos Они нарушили этот завет. invalidaron el pacto. Мы посмотрим, что это был за завет Y veremos cuál fue ese pacto и какой завет в крови y cuál es el Христа. pacto en la sangre de Cristo. Смотрите, как Еремия говорит, да? Но Господь, Дух Святой говорил через Miren cómo el Еремию. Espíritu Santo habla a través de Jeremías. И он говорит, они нарушили завет мой, хотя я оставался в союзе с ними, говорит Ellos Господь. invalidaron mi pacto, aunque yo fui en un marido para ellos, dice Jehová. Вы видите здесь верность Бога, который ¿Ven la fidelidad оставался de Dios? верный своему союзу. Que Él siempre fue fiel a su pacto. И когда я читал это, я говорю, Господь, надо же, как это все отражается Y в cuando yo leía Новом esto, yo Завете. decía, Señor, cómo todo eso se demuestra también en el Nuevo Testamento. Потому что мы знаем верность нашего Porque Господа. nosotros sabemos la fidelidad de Это nuestro тот Dios. же Господь, Es el mismo который вел Señor Израиль, и мы посмотрим потом. que guiaba a Israel y lo veremos. И он говорит, Y él я dice, оставался верным. Господи, Yo спасибо siempre тебе, fui Христос. fiel. Y gracias a Jesús. Давайте читаем 33. Vamos a leer 33. И он говорит, но вот завет, который я заключу с домом Израиля после тех дней, говорит Господь. Pero este es el pacto que haré con la casa de Israel desde aquellos días, después de aquellos días. Вложу законы мои во внутренность их, Dice Jehová, daré mi ley en su mente и на сердцах их напишу. y la его. escribiré en su corazón. И буду им Богом, и они будут моим Y yo народом. seré a ellos por Dios y ellos me serán por pueblo. Вы видите, братья? ¿Pueden ver, hermanos? Мы посмотрим, какой завет заключил с Израилем Господь. Vamos a ver el pacto que hizo Dios con Israel. И уже здесь Господь говорит, Y aquí el Señor está diciendo что будет новый завет, который будет написан здесь, в сердцах. que va a haber un nuevo pacto, pero que va a estar escrito aquí en el corazón. Смотрите, 34. И уже не будут учить друг друга брат брата и говорить, познай Господа, Y no enseñará más ninguno a su prójimo ni ninguno a su hermano diciendo, conoce a Jehová, ибо все сами будут знать меня. porque todos me conocerán. От малого до большого, говорит Господь. Desde el más pequeño de ellos hasta el más grande, dice Jehová, Потому что я прощу беззаконие их, porque yo perdonaré la maldad de ellos и грехов их не воспомяну y больше. no me acordaré más de sus pecados. Смотрите, Miren завет крови. el pacto en sangre. Сам Христос придет на эту землю, чтобы исполнить El Señor Jesús этот vino завет, en, заключить новый propiamente завет. para poder hacer este pacto. Значит, Господь был верный. Entonces el Señor fue fiel Бог был верный своему завету, когда Fue fiel a заключил su с pacto. Израилем этот завет. cuando hizo ese pacto con Israel. Но почему-то Израиль не сохранил этого Pero завета. vemos que Israel no cuidó su parte. И здесь Господь говорит об этом. Y aquí el Señor le está diciendo esto. Они не сохранили, но Que я ellos всегда invalidaron, оставался верный. pero yo Поэтому они siempre не fui fiel. исчезли. Y es por mi fidelidad que ellos no se han destruido hasta el fin. Давайте посмотрим, в чем заключался этот завет. Vamos a ver en qué consistía ese pacto. Откроем, братья, Малахию. Это последний пророк, малый пророк. Vamos a ir a Malaquías, el último profeta del Antiguo Testamento, 2 глава. versículo 2. И прочитаем с вами с 5 по 10 стих. Y vamos a leer desde el versículo 5 hasta el 10. Смотрите, братья, Miren, hermanos, какой завет Господь заключил с Израилем. miren el pacto que hizo Dios con Israel. Читаем. Завет мой
с ним был завет жизни и мира. Mi pacto con él fue de vida y de paz. Братья, для меня, на самом деле, когда я это все изучал и читал, Cuando yo estaba estudiando esto, mis amados hermanos, я понимал, говорю, Господь, yo Ты тот же. entendía, Señor, tú no has cambiado. Разве Господь не заключил с нами закон, как Он сказал, да, говорит, вот завет, завет жизни и мира. ¿Acaso Dios ha cambiado y no ha hecho lo mismo con nosotros, un pacto de vida y paz? Когда пришел Христос в нашу жизнь, пришла жизнь, Cuando vino реальная Cristo a nuestras жизнь. vidas, vino la vida, la real. И пришел с этим мир Божий, Y juntamente con esa vida vino la paz, прощение грехов, el perdón de pecados, о котором Еремия мы прочитали de только lo cual сейчас. hablaba Jeremías que estábamos leyendo ahora. Господь заключил, вот я говорю, Господи, El Señor hizo какой un Ты pacto y yo великий. decía, Señor, cuán grande eres. Как же так, да, нарушить завет жизни, ¿Cómo pudieron haber invalidado la ley de paz? мира, да, De как он, paz, завет угу. жизни мира. И я дал его ему для страха. Las cuales cosas yo le di para que me temieran. И он боялся меня, Y tuvo temor de mí. и благоговел пред именем моим. Y delante de mi nombre estaban humillados. Смотрите, братья, вот Miren, hermanos, в этом я видел вот отражение Нового Завета. en eso yo veía el reflejo del Nuevo Testamento. Потому что, как он говорит, и я дал ему для страха Божьего. Вот, Yo le di mi pacto para que tuvieran temor вот de этот Dios. страх Божий, чтобы огорчить нашего Господа, обидеть нашего Ese temor Иисуса. de Dios para no desagradar al Señor, para no hacer algo que le ofenda. Потому что тот завет, который заключил с нами Иисус, Porque el pacto que hizo con nosotros Jesús он прекрасен. es hermoso. Потому что Христос пролил за это свою кровь. Porque Él derramó para eso su Это не propia просто sangre. было написано на скрижалях каменных. Eso no fue solamente escrito en las tablas de piedras. Это было то, что Христос сделал внутри нас. Eso fue lo que Jesús hizo en cada uno de nosotros. Поэтому Он сказал, я дам вам сердце новое Por eso и dijo, дух новый. les daré un nuevo corazón, un nuevo espíritu. И прощу ваши грехи и беззакония. Y perdonaré sus pecados e И iniquidades. напишу эти слова вот здесь, в Y сердце. escribiré mis palabras en su corazón. Смотрите, братья, как это меняет положение. Hermanos, eso cambia la posición. То ты держишь две скрижали каменные, Una и cosa es они были tener настолько священны. dos tablas de piedras en sus manos y eso era algo santísimo. И когда эти заповеди написаны в твоем Y сердце, otra cosa es на tener скрижалях твоего сердца, la ley del Señor escrita en las tablas del corazón. ты представляешь, что делает Бог, брат или ¿Te сестра? das cuenta lo que hace el Señor, hermano y hermana? Это жизнь, Eso это es vida, мир, eso es paz, это страх Божий. es temor de Dios. И он говорит здесь, Y Él dice, они боялись меня и благоговели пред именем моим. tuvo temor de mí y delante de mi nombre estuvo humillado. Что ждал от Израиля Господь? ¿Qué estaba esperando Dios de Israel? Вот этого. Precisamente eso. Но как же, если пришла в твою жизнь после этой смерти, после этого греха, ¿Cómo que Dios poniéndote vida después de una vida de muerte, de pecado, пришла жизнь, пришел vino, мир, vino la vida, Люди vino la paz? готовы платить бешеные деньги, чтобы иметь какой-то мир. Y las personas están dispuestas a pagar millones de Y они никогда dinero не найдут para его и не tener купят paz его. y no la van a poder encontrar, no lo pueden comprar А Христос por пришел dinero. и вложил этот мир Божий. Pero Dios vino y puso И esa как же paz после en mi этого не corazón. бояться Его? ¿Y cómo después de eso no tener temor de Господи, Dios? Ты заключил со мной этот завет любви. Señor, tú hiciste в Твоей conmigo un крови. pacto de paz y de vida en tu sangre. И я никогда не посмею нарушить этот Y завет, yo no lo voy Господь. a invalidar, Señor, Потому что я благоговею пред Тобой. Я porque yo люблю Тебя сильно. tengo temor de ti y tengo amor hacia ti. И это исходит именно из сердца, которое дал сам Христос, из Y esto нового сердца. puede salir del corazón que da el Señor, un corazón nuevo. Вы понимаете, братья, что мы имеем огромную ответственность перед Богом за этот завет. Por eso pueden entender, hermanos, la responsabilidad que tenemos por el nuevo pacto. Поэтому он говорит, смотрите, как вот закон истины был в устах его. La ley de verdad estuvo en su boca. Что такое завет истины в устах? Сам Христос, Его Слово. La ley de verdad es Jesucristo, es su palabra. Закон истины был в устах Его, и неправда не обреталась на языке Его. E iniquidad no fue hallada en sus labios. Смотрите, как Господь сам выражает, и Он говорит,
В мире и правде Он ходил со мною. En paz y en justicia anduvo conmigo. Господи, в мире с Богом, En paz con Dios, в мире и правде, con в equidad, святости, en чистоте. santidad, en pureza. И Он говорит, и многих отвратил от греха. Y a muchos hizo apartar de la iniquidad. Братья, разве это не похоже на Новый Завет? ¿Acaso eso no se parece al Nuevo Testamento? Чтобы наша жизнь отражала, да, любовь Иисуса Para que этому nuestra миру. vida pueda reflejar el amor de Cristo a este mundo. И, говорит, и многих отвратили от греха. Многим, да, дали возможность спасения. Para apartar a muchos del pecado, para darles la salvación. Вы видите, братья? ¿Pueden ver, hermanos? И он говорит, 7 стих, «Ибо Versículo 7. уста священника должны хранить ведение, Porque los labios del sacerdote han de guardar la sabiduría, и закона ищут от уст его, y de su boca el pueblo buscará la ley, потому что он вестник Господа Саваофа». porque mensajero es de Jehová de los Братья, ejércitos. кто мы есть? Hermanos, ¿quiénes somos nosotros? Мы, брат, сестра, кто мы Hermano, есть? hermana, ¿quiénes somos? Мы есть свидетели нашего Господа. Somos testigos del Señor. И как он говорит, потому что от уст ищут что? Porque, Закона, porque el pueblo busca de nosotros la ley del Señor, ведение, la понимать Бога, sabiduría del знать Señor, Бога. conocer al Señor. Вот это ведение, чтобы знать, что хочет Бог, Esa как sabiduría хочет Бог. para poder entender qué quiere Dios, cómo quiere que hagamos. Потому что мы, как взаимоскрепляющая связь, братья, друг Porque друга. estamos unidos los unos con los otros en Cristo. Правда, это похоже на Новый Завет. Por eso eso se parece al Nuevo Testamento. Представляете, братья, этот завет нарушили Y ese pacto lo invalidaron. народ Божий, который был евреи, El да? pueblo de Dios, Израиль. Israel, invalidó esa ley. Поэтому для нас очень важно, что этот завет написан здесь, вот тут, в Por наших eso, сердцах. para nosotros es tan importante que esta ley esté escrita en nuestros corazones. Смотрите, 8 стих, важный Versículo стих. 8. Un importante. Но он versículo. говорит, но вы уклонились от пути сего. Mas vosotros os habéis apartado del camino. Смотрите, братья, Miren, hermanos, какой был завет мира, любви, el pacto que страха hizo Dios de Божьего. vida, con paz, con temor del Видение. Señor, con sabiduría de Dios. Потому что сам Бог был рядом, ты благоговел, ты Porque el любил mismo Dios Иисуса, estaba cerca, amabas a Jesús, ты был Его свидетелем. era su mensajero. И вдруг Y de pronto, Господь говорит, el Señor dice, но вы уклонились от пути сего. mas vosotros os habéis Господи, как apartado страшно. del camino. Dios mío, eso da terror. Как страшно, братья. Es horrible, hermanos. Мы живем в последнее время, я не просто так сказал, Vivimos los últimos tiempos, no lo dije por gusto, что если мы не будем прилепляться к нашему Господу так близко с Ним, sino vamos a estar en comunión cercana con Jesús. быть внимательными к Духу Святому, к Его Слову, Si no seremos atentos a su palabra, a su espíritu, то мы можем отпасть. podremos caer. Мы можем потеряться в этой да, серой массе греховного мира. Podemos perdernos en el mundo gris lleno de pecado. Мы можем отступить от преданной заповеди. Podemos apostatar de la ley del Señor. Вот то, что здесь говорит, да, это Малахий, последний пророк. Por eso Перед lo тем, que- как пришел Христос с Новым Заветом. Lo que dijo aquí Malaquías, el profeta que habló antes de que viniera Cristo, И это не случайно здесь. no es por gusto. Значит, он говорит, но вы уклонились от пути сего. Для многих послужили соблазном в законе. Y habéis hecho tropezar a muchos en la ley. О, Боже мой, чтобы с нами такого не произошло, Que esto братья. no suceda con nosotros, hermanos. Говорит, для многих были соблазном. Les hicieron tropezar a muchos. Ну как же? Христос пришел в мою жизнь, а сегодня я живу как хочу. ¿Cómo? Cristo vino a tu vida y ahora tú vives como quieres. Я забыл, что Господь заключил со мной да, свой закон, Y he olvidado завет, que el Señor ha hecho conmigo un pacto en su sangre чтобы я был такой легкомысленный, para que yo sea así de ligero, чтобы мне было все равно, para que me dé lo mismo. что думает Бог о ¿Qué es lo моей que piensa жизни. Dios acerca de mi vida? Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? Чтобы мы не были соблазном никому не поставили преткновение. Para que no seamos tropiezo a nadie, no hagamos tropezar a nadie. И он говорит дальше. Y
Y dice más adelante, послужили соблазном в законе, говорит, разрушили завет Левия, говорит Господь Саваоф. habéis corrompido el pacto de Leví, dice Jehová de los ejércitos. Это очень страшно, братья. Eso es terrible, hermanos. Не происходит ли, братья, сегодня ¿No sucede esto también? то же самое в современном христианстве? ¿No sucede esto en lo que se llama cristianismo actual, moderno? Как Слово Божие уже стало не так драгоценно. Ya la palabra de Dios no es tan valorada. Отношения с Иисусом, La relación con Jesús, отношения между братьями la relación entre los hermanos, становятся уже не таким важным. ya no es algo tan importante. Теряем ответственность Se pierde la responsabilidad за то, что Бог удостоил нас такой честью быть Его народом Божьим, por el honor que Dios nos ha dado de ser pueblo de Dios, входить в Его завет, de entrar en su pacto, быть привилегированным. que tenemos un gran privilegio, Потому что Бог обещал нам жизнь porque вечную. Dios nos prometió la vida eterna. Смотрите, братья, Y miren, как об hermanos, этом говорит апостол Павел. como dice, habla de esto el apóstol Pablo. Давайте откроем 1 Коринфянам. Primera de Corintios, Как все связано между собой, cómo братья. todo está relacionado uno con otro, hermanos. Эти все примеры, которые Господь нам оставляет, чтобы Todos estos мы ejemplos que Dios nos ha dejado напомнить, что есть, чтобы страх Божий взял нас вверх. Господи, para que podamos tener temor de Dios y esté en nuestros я corazones не хочу быть соблазном. y digamos, Señor, yo no quiero ser de tropiezo, Я не хочу нарушить завет Твой, yo no который quiero invalidar Ты tu ley заключил со мной. ni el pacto que has hecho conmigo. Я не хочу отпасть, я не хочу быть отступником. Yo no quiero caer, yo no quiero ser apóstata. Я хочу, чтобы, все это, Yo quiero que все, что todo Ты esto, сказал, все, что Ты обещал, todo lo que Господь, tú has dicho, lo que has hablado, Señor, я сохранил до конца моих дней, пока не увижу Тебя. que yo lo guarde en mi corazón hasta el último día cuando yo te vea. Смотрите, братья, вот это очень важные моменты Писания. Son momentos muy importantes de la palabra. Значит, 10 глава, 1 Коринфянам, 10 глава с 1 стиха. Primera de Corintios, capítulo 10, versículo 1. Я не буду комментировать, буду читать. No Я vamos думаю, a здесь все comentar понятно. y vamos a leer porque aquí se entiende todo. Смотрите, братья, не хочу оставить вас, братья, в неведении, Porque no quiero, hermanos, que ignoréis что отцы ваши все были под облаком и все прошли сквозь море. que nuestros padres todos estuvieron bajo la nube y pasaron el mar. И все крестились в Моисея, в облаке и в море. Y todos en Moisés fueron bautizados en la nube И y все en el mar. ели одну и ту же духовную пищу. Y todos comieron el mismo alimento espiritual. И он говорит, и все пили одно и то же духовное питье. Y todos bebieron la misma bebida espiritual. Ибо пили из духовного последующего камня, который был Христос. Porque bebían de la roca espiritual que los seguía y la roca era Cristo. Кто вел Моисея? ¿Quién era quien guiaba a Moisés? Через море, A través del mar, вокруг горы и так далее, в обетованную землю. por el desierto, a través de las montañas, para llegar a Sinaí. Кто давал им воду? ¿Quién Кто les dio давал agua? еду? Кто сохранял ¿Quién их? les dio alimento? ¿Quién los cuidó? Кто давал им победу? ¿Quién les daba victorias? Братья, был Христос. Hermanos, era Cristo. Потом апостол Павел пишет, он говорит, все крестились в Моисея, все прошли сквозь море, все прошли сквозь, все эти трудности. Por eso Pablo dice, ellos fueron bautizados en Moisés, pasaron por el mar, por la nube, alimentados. И он говорит, все были покрыты самим Господом Иисусом Y Христом. ellos todos estaban cubiertos de Вы Jesucristo. видите, братья, кто заключил завет с ними там в Ветхом Завете? ¿Quién había hecho el pacto con él en el Antiguo Testamento? Завет мира и жизни. El pacto de Был vida Иисус. y de paz, que es Jesús. И сейчас, когда мы читаем это, Y ahora cuando leemos и esto, этот Новый Завет y ese Nuevo Testamento во Христе Иисусе. es en Cristo Jesús. Сам Мессия, сам Бог пришел на землю, El mismo Mesías, el Dios mismo vino a чтобы este умереть за mundo каждого из нас, para morir por cada uno de nosotros, чтобы Его кровь очистила нас от всякого греха, para que su sangre nos limpie de todo чтобы pecado, мы принадлежали Царству Небесному, были гражданами Царства Небесного, para que podamos pertenecer al reino de los cielos, seamos ciudadanos del reino de и los чтобы cielos, наша жизнь, мы отразили эту любовь и завет y para que этим nuestra vida людям,
pueda reflejar ese amor y ese pacto a los demás. Смотрите, братья, как он говорит дальше. Dice más adelante. Но не о многих из них благоволил Бог. Fíjate. 5 стих. Pero de los más de ellos no se agradó Dios. А это были образы для нас. Подожди. Не о многих из них благоволил Бог, ибо они поражены были в пустыне. Por lo cual quedaron postrados en el desierto. А это были образы для нас, чтобы мы были, чтобы мы не были похотливы на злое. Amén. Mas estas cosas sucedieron como ejemplo para nosotros, para que no codiciésemos cosas malas como ellos codiciaron. Как они были похотливы. Porque ellos tenían pasiones. Не будьте так же идолопоклонниками, как некоторые из них, No seáis idólatras como algunos de ellos. о которых написано: народ сел есть, пить и стал играть. Según está escrito, se sentó el pueblo a comer y beber y se levantó a jugar. Не станем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали. Ni forniquemos como algunos de ellos fornicaron. И в один день погибло их 23 тысячи. Y cayeron en un día 23,000. Не станем искушать Христа, Ni tentemos al Señor, как некоторые из них искушали и погибли от змей. como algunos de ellos tentaron y perecieron por las serpientes. Не ропчите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. No murmuréis como algunos de ellos murmuraron y perecieron por el destructor. Слушайте, братья, все это Escuchen, hermanos, y estas cosas происходило с ними как образы, les acontecieron como ejemplo а написано в наставление нам, y están escritas para amonestarnos a nosotros, достигших последних веков. a quienes han alcanzado los fines de los siglos. Братья, никто не сомневается, что мы достигли последних веков. Hermanos, no hay duda de que vivimos los últimos Поэтому siglos. Господь нам говорит о важнейших моментах, Por eso Dios nos está hablando de cosas importantísimas. чтобы мы помнили, Para что que этот Новый recordemos Завет мы должны сохранить до конца, потому что Бог верный. que el nuevo pacto tenemos que cuidarlo hasta el final, porque Dios es fiel. Помните этот стих? ¿Se acuerdan? Если, говорит, некоторые неверны, то ¿Se не, acuerdan? это не уничтожит верность Божию. El versículo que dice, si algunos no fueron fieles, eso no quita la fidelidad de Dios. Потому что Бог был и остается всегда верным. Porque Dios es, fue y será siempre fiel. Значит, это было написано нам, достигших последних веков. Por eso está escrito para nosotros, a quien han alcanzado el fin de los siglos. Братья, важно это? Важно. Es importante, hermanos, amén, es importante. Давайте еще больше вникнем в суть Vamos послания Нового Завета. a entender mejor el pacto del Nuevo Testamento. Значит, откроем Евреям. Vamos a ir a Hebreos. Прекрасное вообще послание Евреям. Hermosa epístola, la de los Hebreos, Вы знаете, читайте ее очень внимательно, y leeremos con mucha потому что atención, здесь очень хорошо раскрывается именно завет Христа. porque aquí se está hablando del pacto de Jesucristo. Давайте, братья, откроем 9 главу Евреям. Capítulo 9, 9 глава с 11 стиха по 17. versículo 11 al 17. Смотрите, почему же завещание действовало действительно потому что завещание действительно после умерших. Оно имеет силу, когда завещатель жив. Это 9 стих, Это 9 глава, 11 стих. 11 стих. Мгм. Не, подожди, стоп. Я вот думаю, что Подожди, 11 стих, стоп. Я извиняюсь, я 17 стал Ага. читать. Вот, Versículo 11, Да. vamos a leer. смотри. Но Христос, первосвященник будущих благ, Pero estando ya presente Cristo, sumo sacerdote de los bienes venideros, будущих благ, придя с большую и совершенную скинию, por el más amplio y perfecto tabernáculo, нерукотворную, no hecho de manos, то есть не такого устроения, es decir, no es de esta creación, и не с кровью козлов и тельцов, y no por sangre de machos cabríos ni de becerros, но со своей кровью. sino por su propia sangre. Смотрите, братья, Miren, hermanos, однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. Если раньше в Ветхом Завете
Si antes en el Antiguo они Testamento приносили кровь козлов и тельцов для того, чтобы очистить себя. tenían que traer sangre de corderos y becerros para limpiarse, Смотрите, что сделал Христос. miren lo que hizo Jesús. Он говорит, что Он с одним приношением, Él con un solo sacrificio, со своей кровью, con su propia sangre, однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. entró en el lugar santísimo habiendo obtenido la Ты redención можешь себе eterna. представить, какая привилегия имеем мы ¿Puedes сегодня? entender el privilegio que tenemos hoy nosotros? Если в Ветхом Завете они приносили этих козлят Si en и el так Antiguo далее, Testamento ellos traían los и cabritos y никогда todo не eso, могли очиститься, y no tenían la posibilidad de limpiarse por потому что completo, постоянно им напоминали грехи их, porque sus pecados siempre se los recordaban. что сделал Христос. Pero ¿qué hizo Cristo? Он пролил свою кровь навсегда, Él искупил derramó su нас. sangre y para siempre nos redimió. Смотрите дальше. Mire más adelante. Ибо если кровь и тельцов, козлов и пепел телиц через окропление освящает оскверненных, дабы чисто было тело, Amén. Porque si la sangre de los toros y de los machos cabríos y las cenizas de las becerras rociadas a los inmundos santificaban por la purificación de la carne, то коль паче кровь Христа, который Духом Святым принес себя непорочного Богу, amén. Cuanto más la sangre de Cristo, la cual mediante el Espíritu Eterno se ofreció a sí mismo sin mancha a Dios, очистит совесть нашу от мертвых дел для служения Богу живому и истинному, limpiará nuestras conciencias de obras muertas para que sirváis al Dios vivo. то коль паче, он говорит, еще больше Cuanto más, mucho más, кровь Христа La очистит sangre de нашу Cristo. совесть. limpiará nuestras conciencias. Братья, что дает, что нас, что нас делает грешниками, как лучше сказать, что констатирует факт, что мы грешники? ¿Qué es lo que constata el acto de que somos pecadores? Это наша совесть, Nuestra conciencia, которая говорит, ты грешник. que te dice, tú eres pecador. Что сделал Христос своей кровью? ¿Y qué hizo Кровью. Cristo con su sangre? Он, когда пролил на кресте, Cuando Él derramó и en su верую в cruz Его любовь и жертву, y creyendo en su sacrificio de Его amor, кровь очистила нашу совесть. Вот Su то, что мы sangre здесь читаем. limpia del pecado nuestras conciencias. Es lo que estamos leyendo. То коль паче кровь Христа, который принес себя Духом Святым, непорочного Богу, Cuanto más la sangre de Cristo, el cual mediante el Espíritu Eterno se ofreció a sí mismo, очистит limpiará совесть нашу от мертвых дел, nuestra conciencia de obras от muertas греха, del pecado, для служения, чтобы мы служили Богу живому и para que истинному. podamos servir al Dios vivo y verdadero. Вы понимаете, братья, что Pueden Бог entender, прощает. hermanos? Это есть тот завет, который мы читали. Ese es el pacto que hemos leído, Я заключу с ними новый завет, que yo haré con ellos un nuevo что pacto, придет Христос que своей vendrá Cristo кровью con su sangre и омоет нас от всякого греха, и Y nos- очистит нашу совесть y от nos мертвых limpiará дел. de todo pecado, limpiará nuestras conciencias de todo pecado. Смотрите, 15 стих. Versículo И 15. потому Он есть ходатай нового завета, Así que, por eso es mediador de un nuevo pacto, дабы вследствие смерти Его, бывшей для искупления от преступлений, para que interviniendo muerte por la remisión de las transgresiones que había bajo el primer pacto, сделавших в Первом Завете, que hizo en el primer pacto, призванные к вечному наследию, тех, кого Бог призвал к вечному наследию, los llamados a que reciban la promesa de la herencia eterna, получили обетованное. Вот Бог в Ветхом Завете одним словом. en una palabra, Dios en el Понятно Antiguo там Testamento, написано? da. Значит, не буду комментировать. Ибо где завещание, 16 стих, Versículo 16. Porque donde hay testamento, ибо где завещание, там необходимо, чтобы последовала смерть завещателя. Вот es то, что мы necesario говорили que от начала. intervenga muerte del testador. Y es lo que estábamos diciendo al principio. Потому что завещание действительно после умерших. Porque el testamento con la muerte se confirma, Она не имеет силы, когда завещатель жив. pues no es válido entre tanto que el testador vive. Вы видите то, что Бог ¿Pueden ver lo que в своем Dios завещании сказал: «Моя последняя воля».
hizo en su pacto, Él dijo, esta es mi última Я voluntad. приду и умру за грехи ваши. Yo vendré y moriré por vuestros Он pecados. прольет свою святую кровь на кресте, Él derramará su sangre en la cruz дабы эта кровь очистила каждого из нас. para que esa sangre nos pueda limpiar a cada uno de nosotros. Смотрите, братья, давайте 10 главу, Vamos a leer ahora el capítulo с 10, 12 стиха. desde el versículo 12. Подождите. Давайте 9 с 24 стиха, чтобы Ajá. нам дополнить еще. Regresemos al capítulo 9, versículo 24. Смотрите, братья. Ибо Христос вошел не в рукотворное святилище, Porque no entró Cristo en el santuario hecho de mano, да, по образу истинного устроенное, figura del verdadero, но в само небо, sino en el cielo mismo, чтобы предстать ныне за нас пред лицом Божиим. Вот para presentarse ahora por nosotros ante Dios, dice en ruso, ante el rostro de Dios. как понятно становится. Y ahora se lo entendemos mucho mejor. И не для того, чтобы многократно приносить себя, Y no para ofrecerse muchas veces, как первосвященник входит во святилище каждогодно, да, с чужою кровью. como entra el sumo sacerdote en el lugar santísimo cada año con sangre ajena. Иначе надлежало бы ему многократно страдать от начала мира. De otra manera, le hubiera sido necesario padecer muchas veces desde el principio del mundo. Братья, вы потом поймете, почему мы об этом читаем. Entenderán ahora por qué estamos leyendo esas Вы cosas. понимаете, что Христос прощает и абсолютно стирает все грехи. Pueden entender que Cristo perdona y absolutamente limpia de todo Кровь pecado. Христа не оставляет никакого сомнения человеку. La sangre de Cristo no deja ni una duda en la persona. Он освобождает нашу совесть от мертвых дел. Él limpia nuestra conciencia de obras И уже muertas. совесть не обвиняет тебя. Y ya la conciencia no И te, уже нет греха в жизни человека. ya no te habla de que hay pecado en tu vida. Если тогда в Ветхом Завете эти грехи напоминали человеку каждогодно, Si en el Antiguo Testamento la conciencia recordaba cada año de los потому pecados, что он приходил с этой кровью козлов и тельцов, porque venía el sacerdote con la sangre de becerros y machos cabríos, Христос pero одним Cristo no, приношением con un solo sacrificio, навсегда нас сделал совершенными. para siempre nos hizo santos, Тех, которых он будет впоследствии освящать, aquellos que Él estará siempre santificando, пока не увидим мы его как есть. hasta que no lo veamos tal como Él es. Поэтому смотрите 26 стих. Versículo 26. Иначе надлежало бы ему многократно страдать от начала мира. De otra manera hubiera sido necesario padecer muchas veces desde el principio del mundo. Представляете, Христос пришел один раз, чтобы умереть за грехи наши, Cristo vino una vez para morir por nuestros pecados, и потом ему нужно было приходить каждый раз и умирать на кресте за нас, за наши грехи. pero Él tendría que venir cada vez y cada vez para morir por nuestros pecados. Смотрите, что он говорит. Y dice así. Он же однажды, к концу веков, братья, к концу веков, Pero ahora, en la consumación de los siglos, явился для presentó. уничтожения греха жертвою своей. se presentó una vez para siempre por el sacrificio de sí mismo para quitar de en medio el pecado. И как человеку положено однажды умереть, потом суд. Y de la manera que está establecido que para los hombres mueran una sola vez, Смотрите, важнейший стих. Так и Христос y después de esto juicio, así однажды Cristo. принес себя в жертву, чтобы поднять грехи многих. Así también Cristo fue ofrecido una sola vez para llevar los pecados de muchos Во второй раз явится y aparecerá por segunda vez не для очищения греха, sin relación con el pecado, а для ожидающих его во спасении. para salvar a los que le esperan, a los que esperan su salvación. Вы Dice теперь incluso. понимаете, братья, ¿Pueden entender ahora, hermanos? Ветхий Завет и El Новый Antiguo Завет. Testamento y el Nuevo Testamento. Мы живем во времена Нового Завета. Nosotros vivimos en el Nuevo Testamento. Христос пролил свою кровь за Cristo. каждого из нас. Derramó su sangre por cada uno И de эта кровь nosotros. имеет огромную силу. Y esa sangre tiene poder. Поэтому мы должны иметь огромную ответственность Por за eso эту tenemos кровь, tener una gran responsabilidad por esta sangre, за эту смерть, которую Христос por la умер на muerte de кресте, Jesucristo en su cruz, для того, чтобы мы сохранили этот завет жизни и para que мира. guardemos ese pacto И de могли vida y paz послужить другим, не И podamos- соблазном, y podamos servir a los demás y no ser de tropiezo, а наоборот светом. sino que seamos luz. Смотрите дальше. Значит, Он не придет прощать грехи, как думают многие.
Y Cristo no vendrá segunda vez para perdonar pecados, como piensan muchos. Ну, Христос придет, и я надеюсь, Он меня простит. Bueno, Cristo vendrá y yo espero que me perdone. Он придет за теми, кто ждал Его в этом прощении. Él ahora viene para aquellos que lo esperan en el perdón de su pecado. Кто Que сохранил ya tiene это perdón de новое сердце, которое Он ему даровал, Que han cuidado el corazón nuevo como Dios se lo ha dado. на котором написано En donde está escrito заповеди Господни. está escrito la ley del Señor. Важно это, братья? Аминь. Es Очень importante, важно. hermanos. Amén. Значит, 10 глава, Versículo 10. Capítulo 10. 12 стиха. Versículo 12. 10-12. Смотрите, Он же, принеся одну жертву за грех, навсегда восел одесную Бога. Pero Аллилуйя. Cristo, habiendo ofrecido una vez para siempre un solo sacrificio por los pecados, se ha sentado a la diestra de Dios. Ожидая затем, доколе враги Его будут положены в подножие ног Его. Y de ahí en adelante, esperando hasta que sus enemigos sean puestos por el estrado de sus pies. Ибо Он одним приношением навсегда сделал совершенными освящаемых. Porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados. Навсегда сделал совершенными, Para братья. siempre nos hizo perfectos. О каких грехах христиан идут речи? Por eso, ¿cómo los cristianos pueden hablar de pecados? Мы потом посмотрим, как Господь говорит об этом. Veremos lo que el Señor dice acerca de eso. Тот, кто был причастником Духа Святого и Aquel новой que ha жизни, tenido parte del Espíritu Santo y de la vida nueva, и произвольно грешит, добровольно грешит, тому И не peca остается voluntariamente. больше жертвы. ya no le queda más sacrificio. Давайте читаем дальше 15 стих. «О сем Versículo 15. свидетельствует нам и Дух Святой, ибо сказано». Y nos atestigua el mismo Espíritu Santo porque después de haber dicho, И он опять напоминает здесь. nos está recordando nuevamente, «Вот завет, который завещаю им после тех дней, говорит Господь. este es el pacto que haré con ellos. Вложу законы мои в сердце их, и в мысли их напишу их. Después de aquellos días, dice el Señor, pondré mi ley en sus corazones y en sus mentes las escribiré. И грехов их, и беззаконий их не воспомяну более». Y añade, nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones. А где прощение грехов, там не нужно приношение за них. Porque donde hay remisión de estos, no hay más ofrenda por el pecado. Вы понимаете, братья? ¿Pueden entender, hermanos? 25 стих. Versículo 25. «Не будем оставлять собрание своего, как есть у некоторых в обычаях, No dejando de congregarnos como algunos tienen por costumbre, но будем увещевать друг друга, тем более, чем более. amén, sino exhortándonos en tanto más, Усматривайте приближение дня онного». cuanto veis que aquel día se acerca. Сегодня мы усматриваем вот Hoy этот день. estamos mirando que el día se acerca. Братья, читайте все послание к евреям, прекрасное послание. Lean después toda la epístola de Hebreos, es Но hermosa. здесь говорится о жертве Иисуса Христа и ценности. Y se está hablando de la sangre del sacrificio de Jesús y eso tiene valor. И если это цена для Господа, для нас это должно быть Si eso tiene valor наиценнейшее. para Dios, para nosotros tiene que tener más valor todavía. Смотрите, братья, теперь немножко грозного послания, потому что на самом деле мы должны быть... Почему я сразу сказал это послание? Для того, чтобы наши сердца жили. Porque yo dije que esta palabra es para que nuestros corazones reviven, Чтобы напомнить нам об этом завете, para recordarnos de este pacto о крови Христа, о en Его Cristo жертве. Jesús, en su sacrificio. И за то, что у нас есть огромнейшая Y ответственность. que nosotros tenemos una gran responsabilidad. Кто хочет потерять жизнь вечную? ¿Quién quiere perder la vida eterna? Кто хочет остаться в слепоте этого мира? ¿Quién quiere quedar ciegos en este mundo? Кто хочет остаться на гнев, который скоро изольется на этот мир безбожный? En la ira de Dios que va a ser derramada en esta tierra. Смотрите, братья. Miren, hermanos. Пусть это будет нам, как сказать, для страха Божьего, как он говорит. Я дал им завет для страха Божьего. Él nos dio la ley del Señor y el pacto para que tengamos temor de Dios. Смотрите, 26 стих. Versículo 26. 10:26. 10:26. Ибо если мы, Porque si pecaremos, будь внимателен, sé muy atento, получив познание истины, voluntariamente después, si pecaremos después de haber recibido el conocimiento de la verdad, смотрите, как он говорит там, в Ветхом Завете, в miren como Малахии. él dice en el Antiguo И Testamento я en дал им Malaquías,
да, мой завет истины в устах его. Yo le di mi pacto de verdad, estaba en sus labios. Это истина в устах наших братьев. Esta verdad está en nuestros labios, И он hermanos. говорит, если мы, получив познание истины, если мы познали Бога, получили прощение грехов, Si hemos recibido el conocimiento del Señor, hemos tenido perdón de pecados, добровольно грешим, произвольно, добровольно это одно и то же y слово, pecamos voluntariamente, то не остается больше жертвы за грех. ya no queda más sacrificio por los pecados. Братья, если мы искренне, Hermanos, si somos sinceros, если мы боимся нашего si Господа, tenemos temor de Dios, если мы на самом деле имеем всю ответственность и si tenemos осознаем responsabilidad delante del Señor y entendemos и понимаем, y conocemos что от нас зависит, да, спасение других людей, que de nosotros depende también la salvación de, de как otras они будут personas, воспринимать нашего Господа, cómo ellos van a recibir al Señor Jesús чтобы мы могли передать Его любовь. para que podamos transmitir su amor. Если мы не заботимся об этом Si nosotros no nos preocupamos por и esto произвольно позволяем себе жить так, как хотим, y voluntariamente pecamos, permitiendo vivir como queremos, и расширяем наш путь, y estamos ensanchando el camino и позволяем себе греховную жизнь, y nos permitimos pecados en la vida, надеясь на то, что ну, Господь смилуется, а Он же добрый, teniendo una falsa esperanza, Dios tendrá misericordia de mí. здесь говорится совсем другое. Aquí se está escrito otra cosa. Ибо если мы, получив познание истины, произвольно грешим, то не остается больше жертвы за грех. Porque si pecáramos voluntariamente después de haber recibido el conocimiento de la verdad, ya no queda más sacrificio por los pecados, Но некое страшное ожидание суда и ярости огня, sino una horrenda expectación de juicio y de hervor de fuego, готовых пожрать противника. que ha de devorar a los adversarios. Некое страшное ожидание суда. Тогда Una Господь horrenda будет expectación de судить. juicio porque Dios va a juzgar. И он говорит, если, отвергнув закона Моисея при 2-3 свидетелей, без милосердия наказывал смертью, El que viola la ley de Moisés por el testimonio de 2 o 3 testigos muere irremisiblemente. представляете, братья, да? Ветхий Завет. Pueden entender, hermanos, el Antiguo 2-3 Testamento. свидетеля, которые говорят, что он грешит, и 2-3 testigos que dicen que esa persona está pecando. его без милосердия побивали камнями. A él sin misericordia le apedreaban. Смотрите дальше стих, важнейший для нас. Y ahora para nosotros el siguiente versículo es importante. То сколь тихчайшему, думаете, наказанию повинен будет тот, ¿Cuánto mayor castigo penséis que merecerá el que pisoteare? значит, еще большему наказанию и ¿Será un осуждению castigo más fuerte de juicio? будет повинен тот, ¿Merecerá? тот, кто попирает Сына Божия. El que pisoteare al Hijo de Dios. Вы знаете, это слово переводится как топчет. El que Заповедь его. Топчет El que его pisotea завет. la ley de Dios, el pacto de Dios. Значит, не почитает Сына Божия. И El не- que no honra al Hijo de Dios. Видите? Значит, попирает Сына Божия и не почитает за святыню кровь завета, Y tuviera por inmunda la sangre del pacto, который освящен, en la cual fue santificado, и Духа благодати оскорбляет. y hiciere afrenta al Espíritu de gracia. Братья, не берет ли страх Божий? ¿No entra temor de Dios, hermanos? Смотрите, он говорит, будет повинен тот, кто попирает, да? Он попирает Сына, как же так? El que pisoteare a Jesús. ¿Y cómo así? Значит, попирает Сына Божия, не почитает Его. O sea, el que no le honra. И он говорит, и не почитает святыню, кровь святыни, Y la sangre del pacto no la tiene como santa. кровь завета, La которую sangre del Бог pacto пролил. que derramó Jesús. И он говорит, Y dice, который освящен и Духа благодати оскорбляет. Y afrenta Оскорбляется al Святой Espíritu de Дух и gracia. уходит. porque el Espíritu Santo se entristece y se va. Смотри, мы знаем того, кто сказал, Pues conocemos al que dijo, у меня отмщение, я воздам, говорит Господь. mí es la venganza, yo daré el pago, dice el Señor. И еще Господь будет судить народ Y свой. otra vez, el Señor juzgará a su pueblo. Страшно впасть в руки Бога
horrenda живого. cosa es caer en manos del Dios vivo. Правда, братья, как страшно впасть в руки Бога живого. Realmente es horrible caer en manos del Dios vivo. Давайте откроем последнее место Писания, Vamos a abrir el último versículo en la Biblia de hoy 12 día, глава. el capítulo 12 de Hebreos. Пусть эта глава, да, вдохновит нас. Permitamos que este capítulo nos aliente. Если нужно, братья, возвратиться к этому завету, сказать: Господь, Y si es necesario volver a ese pacto, я Señor, хочу обновить yo завет. quiero renovar este pacto. Мы поем такую песню: хочу, Господь, войти в завет с Тобой. Cantamos una canción, Señor, queremos entrar contigo en tu pacto. Да, группа людей, которых Ты полюбил. Un grupo de personas a quien tú has amado. Мы хотим любить Тебя, мы хотим следовать за Тобой. Queremos amarte, queremos seguirte. Руками чистыми, Con сердцем manos limpias, святым con для Тебя. corazón santo para ti. Буду беречь свои уста, Voy a cuidar mi boca, буду беречь глаза свои, voy a cuidar mis ojos, буду беречь mi corazón voy a cuidar mi corazón от всякого зла. de toda maldad. Amén. Войди в завет с Иисусом, Por eso entra con el pacto del Señor, чтобы возвратиться к жизни, para poder volver a la vida, к миру, a la paz, к истине, a la к verdad, страху, al temor de к Dios, благоговению, a la reverencia ante и этой Dios радости вечной жизни. y a la alegría de la vida eterna. Давайте откроем 12 главу Hebreos 12, с 22 стиха. versículo 22. Но вы, приступая к горе Сиону Sino que os habéis acercado al monte de Sión, и к граду Бога живого, a la ciudad del Dios vivo, к небесному Иерусалиму и к вам Jerusalén, ангелу. la celestial, a la compañía de muchos millares de Видите, ángeles. братья, к чему мы приступили? ¿Pueden ver, hermanos, a quién nos hemos acercado? Мы стали частью этого. Nosotros somos parte de esto. К горе Сиону, к церкви, к городу Бога La живого, ciudad del Señor, Jerusalén, la celestial, к небесному Иерусалиму и тьмам ангелов, y a la compañía de muchos millares de ángeles, и к торжествующему собору, и к церкви первенцев, a la congregación de los primogénitos que están inscritos en el cielo, написанных на небесах. los que están escritos en el cielo, Бог написал наши имена на porque el Señor небесах, escribió книги nuestros жизни. nombres en el libro, en los cielos. И он говорит, значит, к торжествующему собору церкви первенцев, написанных на небесах, и к суде всех Богу, A Dios el juez de todos, и к духов праведников, достигших совершенства, a los espíritus de los justos hechos perfectos, и ходатаю Нового Завета, a Jesús el mediador Иисусу. del nuevo pacto, их крови крапления, y a la sangre rociada, говорящая лучше, нежели Авелева. que habla mucho mejor que la de Abel. Смотрите, Mirad, не отвратитесь и вы от глаголющего. que no desechéis al que habla, Если те, не послушав глаголющего на земле, porque si no escaparon aquellos que desecharon al que los amonestaba en la не tierra, избегли наказания, mucho menos nosotros, то тем более неизбежимы мы, mucho menos nosotros, если отвратимся от глаголющего с небес. si desecharemos al que amonesta desde los cielos. И давайте 28 и 29 Vamos стих. a leer 28-29. Итак, мы. Así que, Итак, братья, вывод. es como una conclusión, hermanos. Итак, мы, приемли царство непоколебимое. Recibiendo nosotros un reino inconmovible, Мы приняли, братья, это царство вечное. Бог hemos пусть recibido, дал нам такую привилегию el войти reino в это eterno. царство. Nos ha dado el privilegio de entrar a ese reino. Будем хранить благодать, Tengamos gratitud которой будем служить благоугодно Богу y mediante ella sirvamos a Dios agradándole con temor y reverencia. с благоговением и страхом. Con temor y reverencia, Потому что Бог наш есть огонь поедающий. porque nuestro Dios es fuego consumidor. Да благословит тебя Господь. Que el Señor les bendiga. Аминь. Amén.